Llenwyr teir hefo bris, dyn ni'n gallu plannu blodau tyfu. Mae'r manteision o fod tu allan yn ddiddiwedd. Da ni gyd yn elo fod tu allan. Da ni'n dysgu hefo'r plant. Dydy bob dim yn digwyddo bob tro. Mae yna lot o waith tîm lle da ni'n dibynnu ar gilydd i gadw'r project i fynd. Fe Pius. A da ni yn anhen i nhw sebyn. A mae heian yn gallu neud nhw mynd arno nhw. Yndi. Maen nhw'n mynd rownd efo. Fatha chi ddechrau. Fatha chi pen electric. Ond mae'n ddim electric. Mae yr cysylltiad rhwng garddio a'r cwricwlwm newydd, da ni'n gweld bod dim, da ni'n gwneud yn yr ardd yn plethu, yn enwedig efo'r pedwar diben. Mae'r plant yn magu hyder, maen nhw yn sylwi yn eu gallu hunan a fod tu allan, hyd yn oed y plant tawel, swil yn magu hyder ac yn mwynhau bod tu allan. Mae mentro yn rhan ohono fo, mentro i blannu ac i drio rhywbeth newydd a hefyd mentro i blasu'r bwydydd wedyn. Dyn ni'n gweld bod plant cawer bod parod i drio bwydydd maen nhw wedi dyfu hunan. Mae jyst yr cysylltiad maen nhw'n gwneud efo bod tu allan. Maen nhw'n teimlo balchder o ardd yr ysgol a'i bro a'i hangach wedyn. Dyn ni'n gobeithio bod nes y meithrin y sgiliau yma yn y plant a bod yn rhywbeth fedra nhw fynd hefo nhw o'r ysgol a bod o'n gwbl materol iddyn nhw fod yn tyfu ac yn plannu eu llysiau hunan yn y dyfodol.